Ҫурла уйӑхӗ ҫуллана вӗҫлет. Ку уйӑхра сад-пахчари ӗҫсемпе пӗрлех пулса ҫитнӗ улма-ҫырлана, пахча ҫимӗҫе пуҫтарса тирпейлемелле. Пыл, панулми сӑпассине ирттертӗмӗр. Умра мӑйӑр сӑпасӗ. Ӗлӗк авалтанпах чӑваш халӑхӗ ҫак уявсене хисеп тӑвать. Сире те, хаклӑ телекуравҫӑсем, мӗнпур уявпа саламлатпӑр. Ҫурла уйӑхӗнче ҫуралнӑ ҫынсем ӑшӑ кӑмӑллӑ та тараватлӑ теҫҫӗ. Вӗсем ҫӗр-аннемӗрӗн тулӑх вӑй-хӑвачӗпе тулса ҫут тӗнчене килнӗ. Апла ҫак кунсенче чыслӑ уяв кӗтсе илекенсене паянхи кӑларӑмра саламлар-ха. Пӗрремӗш саламлӑ ҫыру Красноармейски районӗнчи Ҫӗньял Шетмӗ ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Евдокия Мироновна Дмитриева хӗр чухнехи хушамачӗ Миронова ячӗпе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ӑна сенкер экран ҫумне ҫывӑхрах пыма ыйтатпӑр. Савӑк вӑхӑт тӗлне пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа саламсен кӑларӑмӗ урлӑ хаклӑ ҫыннӑмӑра 100 ҫулхи, ҫапла-ҫапла тӑвансем, 100 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлама васкатпӑр. Евдокия Мироновна 1920 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пурнӑҫ шунӑ май 1943 ҫулта кӳршӗ Вӑрманкас ялӗн каччипе хӑрушӑ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен пӗр урасӑр таврӑннӑ Ильяпа мӑшӑрланнӑ. Ылтӑн туй кунӗ ҫитиччен ҫур ҫул юлсан мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Евдокия Мироновна мӑшӑрӗн хӳттисӗр пурӑнать пулсан та телейне ачисенче, 16 мӑнукӗнче, 27 кӗҫӗн мӑнукӗнче, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗн ачинче курать. Ытлӑ-ҫитлӗ пурнӑҫпа пурӑнман пулсан та Евдокия Мироновна чи пуян ҫын. Ҫакӑн чухлӗ мӑнук, кӗҫӗн мӑнук ҫумӗнче вӑл чи телейли. Тӑхӑр ача. Лев, Владимир вӑл ача чухнех пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Фаина, Галина, Валентина, Георгий, Светлана, Яков, Дина Дмитриевсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсем асап-нушапа тулнӑ пулин те, ачасене ӳстерме ҫӑмӑл килмен пулсан та анне кулянса ларман. Илем, пултарулӑх тӗнчипе кӑсӑкланни ӑна пурнӑҫа ытларах юратма хистенӗ. Культура ӗҫченӗ пулнӑ май Евдокия Мироновна ял ҫыннисен ӑс-тӑн шайне ҫӗклес ӗҫре ырми-канми тӑрӑшнӑ. Кӳршӗ ялсенче пурӑнакансене те хаҫатра пичетленӗ хыпарсемпе паллаштарса тӑнӑ. Каярах колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ачисем ҫитӗннӗ май виҫӗ ачине юлашки ҫула ӑсатма тивнӗ. Пурнӑҫ вара малаллах, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла утмалла. Хаклӑ та юратнӑ Евдокия Мироновна, эсӗ пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пилленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ яланах пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннемӗр, вунӑ теҫетке хыҫа хӑвартӑм пулсан та сӑн-сӑпатупа, кӗлеткӳпе те ҫамрӑк, вашават та маттур. Яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пул. Эсӗ пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Турри сан кун-ҫулна ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытӑр. Пурнӑҫу асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр. Малашне те пире ҫул кӑтартса пыракан ҫӑлтӑр пул. Эпир санпа мухтанатпӑр, чӑннипех те мӑнаҫланатпӑр. Саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Эсӗн ан ан айӑпла пире, киле тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Чун-чӗресем пӗрле, чунсем ытала инҫе. Юратнӑ анне, сӑпайлӑ та тарават кукамай, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Мочикасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Варвара Алексеевна Орлова 90 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл 1930 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Вӑрҫӑ ачи пулнӑран пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхса ҫитӗннӗ. Йывӑрлӑхсене хӑйӗн ҫине илсе пурнӑҫ сукмакӗпе ҫирӗппӗн утнӑ. Ачаранах туслӑ ҫемьере пурӑнма хӑнӑхнӑ, ҫемье ӑшшине туптама вӗреннӗ. Хӑйӗн пилӗк ачине те мӑшӑрӗпе Иван Павловичпа тӗрӗслӗхпе ӗҫе вӗрентнӗ, ырлӑхра ҫитӗнтерсе, пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ анне мӑнукӗсемпе киленет. Шел, мӑшӑрӗ 1995 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ Варвара Алексеевна ялта пӗчченех пурӑнать. Хӗлле ачисем патне хулана килет. Анне ӗмӗрӗпе фермӑра ӗҫленӗ. Тӑрӑшса вӑй хунӑшӑн ӗҫ тата тыл ветеранӗ ятсене тивӗҫнӗ. Ача амӑшӗ героиня медалӗпе те наградӑланӑ ӑна. Терт-нушаллӑ пурнӑҫпа пурӑннӑ пулин те анне пӗр самант та шӑпана ӳпкелемен. Юратнӑ ҫыннӑм, эсӗ пирӗн чун ӑшши. Эпир сана саламлатпӑр. Чунпа ялан ҫамрӑк, кӑмӑлпа пуян пулма сӗнетпӗр. Сывлӑху ялан ҫирӗп пултӑр, ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Эсӗ яланах пирӗн савӑнӑҫа пӗрле пайлатӑн, хурлӑха сирсе яма пӗлетӗн. Эсӗ пирӗн хӗвел, пирӗн пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ. Сана хисеплесе хӗрӳсемпе кӗрӗвӳсем, мӑнукусемпе кӗҫӗн мӑнукусем, тӑванусем. Ҫак кунсенчех Варвара Алексеевнӑн Артем мӑнукӗн, Егорпа Варвара кӗҫӗн мӑнукӗсен ҫуралнӑ кунӗсем. Хусанта пурӑнакан Вероникӑпа Антон кӗҫӗн мӑнукӗсем те ҫулталӑк тултараҫҫӗ. Маттурскерсене ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Юрӑ саламӗ кӑмӑла уҫасса шанатпӑр. Аякра чухне шухӑша путсан чун пурӑнать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чуруҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫут тӗнчери чи хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне, хуняма, ҫепӗҫ чунлӑ кукамай, ытарайми асанне, Канаш районӗнчи Ачча ялӗнче пурӑнакан Раиса Ильинична Кожевникова 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Раиса Ильинична нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Канаш хулинчи предприятире пай ӗҫчӗ пулса ӗҫленӗ. Каярах мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑван колхозра вӑй хунӑ. 1981 ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫак ял каччипе Валерий Аркадьевич Кожевниковпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ачана кун ҫути парнеленӗ. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, пурнӑҫ ҫулӗ яланах тикӗс пымасть. 2010-мӗш ҫулта Раиса Ильиничнӑн мӑшӑрӗн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Йывӑр пулсан та вӑл пуҫ усса лармасть, ачисемпе, мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнать. Юратнӑ ҫыннӑмӑра саламласа малашлӑхра ырлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Мӑнуксем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Пилӗк ҫивӗч хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫуралать, ҫурхи куна савӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан. Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялӗнче пурӑнакан Галина Павловна Фомина ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнче хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Чӑн-чӑн ял ӗҫченӗ вӑл. Пӗтӗм пурнӑҫне тӑван кӗтеспе ҫыхӑнтарнӑ. Галина Павловна ӗҫ ветеранӗ, вӑрҫӑ ачи медале тивӗҫнӗ. Хисеп тата тав хучӗсем те чылай. Унӑн ӗҫ стажӗ 40 ҫул ытла. Пирӗн апи нумай ҫул хушши мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех пекарньӑра ҫӑкӑр пӗҫерекенре ӗҫленӗ. Эпир унпа мухтанатпӑр. Хамӑр юратнӑ хаклӑ апине, ӑшпиллӗ мамака, ырӑ кӑмӑллӑ кукамая Галина Павловна Фоминана 85 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Хурчӗ пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, вӑрӑм ӗмӗрӗн сукмакӗпе кал-кал утма вӑй-хал, пурнӑҫпа киленсе пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пирӗншӗн тӗрев, килӗшӳ пулнӑшӑн, ырӑ канашусемшӗн, мӗнпур ырришӗн сана тав тӑватпӑр. Хурланмасӑр, чирлемесӗр, ачусемпе мӑнукусен ырлӑхӗпе киленсе пурӑнма Турӑ пулӑштӑрах сана. Пире татах та савӑнтарса пурӑн хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ӑшшӑн саламлаканӗсем, ачисемпе мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсемпе кинӗсем тата Елчӗкри тӑхлачӗ. Паян Галина Павловнӑпа пӗрле унӑн кинӗ Светлана Георгиевна Фомина та хӑйӗн ҫавра ҫулне 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Светлана Георгиевна Канаш районӗнчи Асхва ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Канашри медицина училищинче вӗреннӗ. Кунта ҫирӗп пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти больницӑра медицина ӗҫченӗ пулса ӗҫленӗ. Сӑпайлӑ та ырӑ чунлӑ Света 1989 ҫулта Етӗрне районӗн Мӑн Явӑш каччипе Леонид Фоминпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Килӗштерсе пурӑнакан мӑшӑрӗпе ывӑлпа хӗр пӑхса ҫитӗнтернӗ. Хальхи вӑхӑтра Светлана Георгиевна Чулхула больницинче медсестрара ӗҫлет. Ӑна эпир ҫак юбилейпе ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫу уйӑхӗ пек илемлӗ пурнӑҫ, ҫут уйӑх пек телей тата ҫемьере килӗшӳпе юрату сунатпӑр. Хурлӑх санран аякран пӑрӑнса ирттӗр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне курма сунатпӑр. Ӗмӗрӳ санӑн вӑрӑм пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗпе ачисем, мӑнукӗсем, тӑхлачипе хӑти тӑванӗсем, Фоминсен тата Анисимовсен ҫемйисем. Галина Павловнӑпа Светлана Георгиевнӑна эпир Августа Ульянтина шӑрантаракан «Анне» юрӑпа саламлама ыйтатпӑр. Пӗри-ши эс, чӗкеҫ-ши эс, пӑрчкан-ши эс, анне? Ҫут сывлӑма кайӑкӗ пекех ӗҫчен-ҫке эс, анне. Тӑри те эс, чӗкеҫ те эс, пӑрчкан та эс, анне. Ҫӳле вӗҫме патвар ҫунат хушатӑн эс, анне. Улма-ши эс, ҫырла-ши эс, аннемӗр-ҫем, анне. Пыл евӗр сиплекен ялан сан сӑмаху, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Улми те эс, ҫырли те эс, ытарайми, анне. Этем пулма таса вӑй-хал илетӗн эс, анне. Ҫут ҫӑлтӑр-ши е уйӑх-ши, хӗвел-ши эс, анне? Инҫе чухне те сан сӑну умрах ҫӳрет, анне. Эс ҫӑлтӑр та, эс уйӑх та, асран кайми, анне. Тӑван килти тӑван хӗвел, эс пирӗн. Пиршӗн анне. Ҫемье пурнӑҫа пуянлатать, телей кӳрет. Килте анне кӗтсе тӑни чи пысӑк савӑнӑҫ. Паянхи кун вара пирӗншӗн уйрӑмах паллӑ. Мӗншӗн тесен юратнӑ анне, кукамай, асанне, тӑхлач тӑван 70 ҫулхи юбилей кунне паллӑ тӑвать. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекелӗнче пурӑнакан Зинаида Николаевна Красновӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламласа нумай ҫул пурӑнма таса сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Шкулта сакӑр класс пӗтерсен фермӑна ӗне сума ӗҫе вырнаҫнӑ. Виҫӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн 1968 ҫулта Шупашкара суту-илӳ училищине вӗренме кайнӑ. Алла диплом илсен Патӑрьел районӗнчи Туҫари хуҫалӑх лавккинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах Кивӗ Ахпӳртре тӑрӑшнӑ. 1974 ҫулта Михаил Петрович Красновпа ҫемьеленнӗ. Вӗсем пӗрле Чӑваш Ишекри райпо лавккинче ӗҫлеме пуҫланӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ. Зинаида Николаевнӑн ӗҫ стажӗ 41 ҫул. Ӗҫри тӑрӑшулӑхӗшӗн ӑна хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсем парса чысланӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм, кукамай, асанне. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Тӑван килӗшне упрама, пире савӑнтарса пурӑнма Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Малашне те пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнмалла пултӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пирӗн анне пыл хурчӗ пек ӗҫчен, сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫын. Аттепе анне килӗшӳре пурӑнса тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫӳречне тӑма пулӑшнӑ. Асли Алена Михайловна Шупашкарти Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӑй хурать. Любовь Чӑваш Ишек ялӗн каччипе ҫемье ҫавӑрнӑ. Светлана телейне Мускавра тупнӑ. Сергей мӑшӑрӗпе тата тӑватӑ ачипе тӗп килӗнче пурӑнаҫҫӗ. Анне паянхи кун та пирӗншӗн, ачисемшӗн ырми-канми тӑрӑшать. Май килнӗ таран пулӑшать. Аннеҫӗм, ҫӳлти Турӑ сана упратӑр, ырлӑх-сывлӑх пилетӗр. Ӑшӑ салампа тӑватӑ ачи тата вӗсен ҫемйисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна кулса. Юратса телей сунатӑн эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, ларне ҫума. Ас илер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Здравствуйте, уважаемые сотрудники национального телевидения. Я живу в Новочебоксарске. Зовут меня Светлана. Через вашу программу хотела бы поздравить свою соседку Зою Васильевну Осипову с юбилеем. Она родилась в Хабаровском крае в 1940 году. Жила там с родителями до 1951 года. Затем семья переехала в родную деревню Шоркасы Аликовского района. После окончания школы Зоя поехала в Саратовскую область. Выучилась на тракториста-машиниста широкого профиля. Там же вышла замуж. Родились дети. Потом они приехали в Чувашию. Живут в Новочебоксарске с 1964 года. Зоя Васильевна 27 лет проработала на базе ОРС. Сначала на погрузчике, затем кладовщицей на складе номер 2. Вот уже 15 лет она на заслуженном отдыхе. Сегодня моей уважаемой соседке исполнилось 80 лет. За праздничным столом собрались родственники – дочь, зять, внучки с мужьями и детьми. У бабы Зои 3 внучки и 5 правнуков. Она очень активная женщина. Благоустраивает территорию около подъезда, сажает цветы, ухаживает за ними. Зоя Васильевна – ветеран труда. Имеет медаль за трудовые заслуги. Записана в городскую книгу трудовой славы. От всей души поздравляю соседку с юбилеем. Желаю здоровья на долгие годы. Пусть дети и внуки только радуют ее. Передайте, пожалуйста, для Зои Васильевны Осиповой красивую песню. Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене. Ана тиҫ пирӗшти вӗҫсе. Кунта-кунта, ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран. Тӗрӗс каланӑ сӑмах пӗр ылтӑн, вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑй ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутӑ та тӗшӗллӗ сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене салмасть пулсан 881 201 1070 номерпе шӑнкӑравласамӑр. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Тепӗр кӑларӑмччен ырӑ сывӑ пурӑнсамӑр.